Trending Stars. We are at Mafumu Hotel and this is Trending Star and I am Alinafe Chunga and today we are diving into the world of fashion and today our guest is a fashion designer and she's going to gist us everything that we need to know and just to tip you guys a little bit, she has designed for some of the artists here in Malawi. Welcome to the show. Thank you so much. Can you just introduce yourself and tell the people what you do? I'm Dorea Chinyama. I'm a married woman. I have 2 kids. I'm a designer. All right. The tango tifotokozera kuti kodi za fashion and designing zimenezi unayamba bwanji? Okay, za fashioning and designing kuti ndiyambe ninkagwira ntchito ku company nake timasoka ma reusable pads atsikana. So kumene kujako ndinapita ndisakuziwa zosoka. Ndinakapezeka zonena zoti mbali yanga kwambiri ndimakhala ku curtains kodula tikamadula basi. Then magwira ntchito kumapita kumabwera. Then nditakhala nditaona nazaona kuti I think ineyo ndi mmene ndili ndi udindo munthu oti I'm married ndiye kuona ndi mwina ndrama imene ndimalandira. Then I decided kuti ine I think ntayamba zanga. Nitapita ku nyumba I told my husband kuti ineyo ndikuganiza zoti ndirani ndisiye ntchito mmene ndimagwira kuja ati bwanji ndata ndifuna ndiyambe zanga. Ndamunangana ndifunsa ufuna uyambe zako munthu oti sutha kusoka. Nazoti ndikaphunzira muti mommo. Kenako basi tinakhala ku ntchito kuja sikuti ndinasiratu ndimapita basi. Then nitaona kuti chiganizo ndachipanga sopano kuti neyo ndifunika ndikayambe zanga. Nasanzika kwa bwana anga kuti ndikusiya chani ndosiya ntchito basi. Titasiya ntchito ija nakakhala ku nyumba mwina kwa miyezi 3. Ndimafuna ndizifunsa kuti mmene umasiya ntchito so koma kazi opanga drama apopo maganizo amenda bwanji kuti drama zichoka kutiko. Ndipo chiganizo chomasiya ntchito usanapeze china chochita. Si chiganizo chabwino. Kozi ka 3 months kamene koko munthu oti ndinazolowera every month ndimakhala drama. Maluzi anandimenya. Koma ndinaona kuti ndinalibe mkatikati moma sinka kuti ndikayambira pati. Sinditha kusoka kumene ndimatha ine ndikungosoka mapadziwo basi. Then after 3 months amuna anga aja anapezeka kunena kuti akundiuza kuti okay fine ndiona kuti ndipanga bwanji. Business imene mufuna muzipanga ndi tailoring ndati yes. Ata okay fine. Ndiye kunapezeka kunena kuti 3 months ija yadusa. Then mwezi wa number 4 he went to South Africa. Atapita kumene kuja basi napezeka kunena kuti akubwerera. Anandigulira machine ama industrial almost 5. Machine abwera ku nyumba. Komano ndinalibe munthu onena kuti ndizipanga ngakhale sinditha kusoka. Basi. Ndinayamba kusinka by then ndimakhala kulikoni. Ndinayamba kusaka malo oti nditha shop. Though ndinalibe drama koma ndimaziwa kuti I have someone here who support me. So ndinayamba kusaka malo oti mwina nditha kukayika mu machine aja. Kwina kuso kuti ndisake tera. Basi nayamba kuyangana mashopu mwamwayi shopu ndinakayipeza kuti kukawale 2 opposite Masinta ground. Mmene kuja nditafika basi taiona shopu ija inali ya nyowani ndipo tinaitsigulira ndife. Nitaona basi unaona kuti tiyilipire. Tinakayilipira shopu ija. Kenako basi mwatsoka lake nditero inali yoti inalibe magesi. Nde machine onse amene anabwera anali amagesi ma industry. Basi tinakhala nafika ku nyumba ze family ndira pamene paja ndiye titani ndiye nena zoti ndikuona ngati mwina tibweresemo ka business kena kake ndira ndiye ka business kanje ndofuna zingati ndikuti asinanga panopa mulibe china chilichonse mmene muja ngati magesi kuti tizisoka ndiye ndikuyang'ana terala ndikuona ngati ndizipanganso ka business kena kake. Then
we agreed kuti tizisegula kaunjika. Tinapita ku town kukatenga mabelo ndiye timagulisa mabagi dzikwama ndingoti all kinds. Tinapezeka kuti tasegula mushopu moja tutani tugulisa. Nakhala mwina tinagulisa for 3 months tudikira magesi. Then nitakhala ku nyumba naona kuti ine I think ndikuzipanga contradict ndeka. Ndikuyamba designing then ndikusegula so yani kaunjika. Then naona sizo balance. Napezeka kuti nape mphaso. Muzi wabeka ali munthu oti ndibe china chiti chose. Komano nampempha mwamuna wanga kuti bwanji ndiguleko mashina ajani amanyo. Tikudikira magesi. Apa shop yambe kutani kuyenda anthu ambe kutidziwa. Munthu oti saphwekesa. Nzora okay fine ndugulira. Mashina aja danatani anabwera. Then ndikuyangana jani telala. Ndiye tinasaka telala tinampeza kwathu komweko. Basi timatenga daily kupita nawo kuntchito kubwerera nawo. Kupita nawo kuntchito kubwerera nawo. Basi after time napeza kuti anthu amba mabwera pa shop paja kumatani kumafusa. Kuti kusoka bwanji masoka national aid masoka. Nanga zachimuna timasoka. And I was like I think apapa kaunjika yesi ndi modest. Kuti tipange focus zachani zosokazi. Tili nkatikati modesa katundu uja kunapezeka kunena kuti magesi anatani anabwera. Ndi basi mutu mose zimene zinangobwera ndi zotani zosoka. Basi atabwera telala ndampanga ma interview naona kuti akutani akusoka. By then in Sanami sindimadziwa china chilichonse chokhuzana kutani kusoka. Komano mwina ninkangokhala focus ma internet kumaona kuti zimakhala bwanji kumaona ma design amene amapangira. Basi telala atabwera mmodzi tampanga interview akugwira ntchito naona kuti shop of course shop yanga ndi ayikuluko. Nazo telala mmodzi akutani akuchepa. Tilemberepo wina. Ndiye ndinapeza so telala wina. Customer akamabwera zomwe zija zophunzirira zija. Basi timatha kuona design imene wabwera nayo ija tisoka. Kuja amasoka bwino. Ndimati okay fine. Then amuna anga nandifunsa koma zinthu zozoona ndi sogolo. Ine ndo sogolo lilipo. Komano mwina tingodikira kuti anthu atitani atidziwe. Basi pamenepo ndiye kuti tatha mwezi umodzi komano mwamwayi tinali kuti talipiratu I think tinalipiratu 4 months tikuyamba business. We paid our rent in advance. Kenako basi kunapezeka kunena kuti telala uja atabwera ma salaries mene yankafunira ndi kuyamba kwa business zinali zotani zosagwirizana. Ndiye ndinamuwuza kuti ineyo ndi mmene salary mene wewe ukufuna ndi ine sizingateke. Ndiye bwanji muyambe kaye pamene ine ningakutani ningakutinga kwanisire. Ndiye telala uja anaoneka kuti anali wozisata kwambiri wonena kuti sitikanathana. Like kuno kukawale chanchani ndiye ndinavomereza ndamusiya kuti atani apite. Basi after time napezeka zoti mu industry muchandayamba kuti kumazolowera kuti okay ichi makhala chonchi ichi makhala chonchi ichi makhala chonchi ichi makhala chonchi. Tinamaliza 6 months. Sikuti timapanga business tinganame kuti timapanga business yoti mwakuti mwina zimene zimatikankha ndi zimakaunjikazi. After ntachosa china chilichonse mu shop moja then ndinapanga zoti I think ndiziphunzirako kutani kusoka. Amandiphunzako matela omwe aja. Basi choncho kenako kunapezeka kunena kuti mwina matela loti azolowera kumalo kwa busy ndiye kubwera kumalo anyuwani amaona kuti sizikugwira. Ndiye ndinakamutenga nzanga ndiye kumene ninkagwira ntchito kwa bwana wangayo analinso nzanga. Ndiye I told her kuti undiwuzeko kuti malamulo ake like kuti anthu akamasoka chanchani zimakhala bwanji. Ndiye anandifotokozera china chilichonse anthu omafunika kumwina alteration ikabwera muzasira kwazitani azitenga. Ndiye ndinawuza kuti mukasoka chigamba let's say inuyo mwabwera
mwina trouser yanu ndi yayikulu mwina malaya anu ndi akulu mufuna kubwezesa napanga kuti ndalama izo zikhala za ndani zadera ndeyi I think anaoneka kuti ndapasa moto ndi chongo auza kuti alteration izikhala yanu it's like ndi anthu alteration idamata amabwera ndi business ndayiyamba anthu ndauza kuti alteration izikhala yawo anthu amene akubwera ku shop kuno nda alteration okauka koma nangatagwirizana kale nditani nasiye basi so mwina titatha 8 months kunapezeka kunena kuti shop ija ndikuona kuti matela awiri akutani akuchepa ndikhaleko ndi matela atatu ndiye ndinalemba ndi matela atatu pamenepo sopano pamene ndinayamba kuona kuti ndayamba kugwira chani kugwira ntchito like kuti kukhala bwana mwadzidziwa zinthu zoti timangopanga zachibwana komabe ndinaonabe kuti it wasn't that easy like anthuwo matela awiri analadzibambo kuti akulu amabanja awo kundiona ine mwina apa bola nkoni tabwera ma braids ndoti tinta ali mutu chani basa amangondiona ziche zoti awa sangakhala bwana athu ndentaona kuti pa umakhala kudelelana chani basi ninkangoona kuti awa atani apita I think sitingamvana basi ndilemba sotela lawina pakana ndinapezeka zoti ndakhala mu channel chonena zoti anthu aja tikumamvana kuti kodi tufuna tizitani nditazolowera sopano ntaona kuti industry ya tailoring kumachitika zotani pamene ndinapezeka zoti ndakula munzeru ndayamba kumaziwa zoti okay munthu akabwera ngatafuna chovala chakuti ndiwenera nditere by then mwina mtauni ninkangopita mwina kukangofusa kungofika shop imodzi kungogula osadziwa so kuti osasiyanisa so kuti kapena mitengo chani tinkangophwanya basi azilongo munthu uyo wanena zoti chovala chili bwino ndeke nako basi ndinayamba kumaona pa internet ndinayamba kuona anthu amasoka zovala zabwino I think ine ndili kutali ndi ndinayamba kuganiza kuti kodi ndingapange bwanji ndi ndinayamba kufufuza kumaona kuti ndifikire pamene ine ndikufunapo ndimaphunzira koma usati kuti kuphunzira kuja kuti kwakaliya komabe kumuuza munthu kuti panga chakuti sinanga ndimakhala kwambiri pa internet ndimatha kuona kuti ndimuuza kotelala bwanji chovala ichi chikhale chonchi tikamvana naye zatheka okay Trending Stars. nde wakamba zogula mafabric panopa ndiwe munthu oti anthu ambiri amakudziwa how do you make sure kuti ukamawasokera anthu wasankha fabric yolondola kamwina texture yake so ndiyabwino komanso ndiyakolite kulipo anthu amangogula nsalu zimakhala zosiyana-siyana kuli zama-1 chakuti ma-2 chakuti mpaka kumakwera uku how do you make sure kuti fabric yomwe wabweresa munthu ndi yomwe ukufuna kuti chomwe akufunacho chichitulukadi mmene iwe ukufunira okay kwambiri ngati munthu wabweresa design yoti ine ndifuna chovala changa chikhale chonchi nde ine ndimaona kuti kodi chovala chimene wabweresa munthu uchi material yake zingagwirizana ndi material yanji nde ndikaona kuti okay material amene akufuna munthuwa ndi mmene chovala chichilire okay pali anthu ena akuti akabwere amakuza kuti mundigule salu yakuti mwina salu imene akuuza ija ndi zovala zija sizogwirizana nde zimatengera ine ndimamuuza kuti munthu ati chovala chimene mwabweresachi I think tifunika tigule fabric yakuti akakhala munthu womvesesa amene zoti ineyo ningokusiyirani china chicho simutani mupange ndiniyo mukudziwa koma ena makasitomala akabwera amakhala kuti mwina nawonso akudziwa kale nde munthu ngati wapanga insist kuti ine ndifuna be material awawa timapanga accordingly ndi mmene munthu akutani akufunira koma timakhala beru tawunikira kuti chovala chimene mufunachi let's say ningopereka example kuli materials like we have bridal satin then we have American satin then munthu akufuna kuti ndimusokere chovala chogwira maona then customer akunena kuti
ine ndifuna bridal satin. Komano ife tikudziwa kuti bridal satin nakufunayi ndi design sizigwirizana because the bridal satin alibe stretch, yeah. Pamene American satin, Russian satin, bab zili ndi stretch yoti munthu ukamamusokera chovala chimasatira thupi la munthu uja. Komano munthu akakakamira ndimamuwuza kunena kuti material amene mwagulawa tisoka. Komano zotsalira zefe zisatikhudze zili m'manja mwanu. Okay, nde kupatula kuti mafabric zimayenda choncho palisa anthu ena amabwera ndi ma design okuti inuyo mukudziwa zoti mundisokere mwina ngati outfit yomwe ndavala ine koma inuyo mukudziwa zoti munthu akakavala ichichi ndi body structure yake sizikakhala bwinobwino anthu angati amene mumawapanga hando bwanji. Okay, kumadziwa monga natitenga mosiyanasiyana. Kula anthu ena kuti they have everything. Yeah. You know what I mean? Yeah. Nde timalandira sitinganene kuti munthu poti uyu ndi wa structure yachonchi, uyu ndi wa structure yachonchi sitingamulandire. Komano ndimakhulupirira kuti munthu ukakhala kuti upita kwa telala kapena kwa designer, ine ndimaona ngati kuti kwambiri umafunika umvere zimene munthu uja osoka uja akutani akuuza. So ine ndikaona kuti munthu uyu structure yake imene alili ndi zimene akufuna, sitimangomuuza kuti hey, structure yanuyo sizikugwirizana ndi zimene mukufunazo. Mwina timatha kuipanga panopa ma design imene akuyendera. I think zili pa piki ndi easy. Bwanji mutasankhako yotere maone. Sindofuna munthu uja kumuuza direct kuti structure and of course ndimatha kunena zoti mwina kuti zigwirizane ndi mmene inuyo mulili. Because anthu ambiri amafeel offended when you tell them kuti structure yanu si ndizovala ichi sizigwirizana. So timangomuuza munthu kuti I think zili papiki ndi izizi, timatha kumuongolera kuti bwanji mutaonako design iyi. Akakhala kuti still more satisfied ndi zimene tukuwauza ife afuna bezo mwezo timasoka. Because ifeyo ntchito yathu ndikusangalatsa customer wabwera makastoma wamvesesa amatha kupanga kuti uwapangira zochita. Koma kuli makastoma ena ake chimene afunacho amafuna chikhale chiti chomwecho. Okay, nde talking of kuti panopa ndiwe brand, wasokerako anthu otchuka angapo. Tangotiuza mwina anthu odziwika manotable ndi atiwa amene wakhala ukuwasokera mmene wayamba business yako. Okay, Mlangeni Tailoring ntaonena zoti ndasokerapo anthu ambiri odziwika. Manotable people titha kunenga the Great Angels. Mutha kuona Great Angels mena amavalira ma-outfit awo, especially nyimbo zawo zimene zama muna 2023. Yeah, you can see kuti ma-outfit os ndi masoka ndiwe. Yeah, Mlangeni Tailoring. Tili ndi Miracle Chinga ndi mamusokera. Yeah. Ku State House tabondako ndithu kupete kujako machopas suit aji. Tasokapo ndithu there was this other time kunabwera kuti kunatuka kaujeni kuti anthu alembere kuti tikasoke masuti amene aja. Mwina tikatenga chopas mwina anthu ena asavanga kumakhala anthu amene amakhala pa convoy aje amavala masuti ameroni. Yeah, ndinawinapo contract nthawi ina yake tinasoka ndithu tasoka sample, anatipasa sample tinapha kuposa sample. Inatuluka yo yakamoto kuposa sample yomwe anapereka. Yeah, cause titayiona tinkaonaso zofoka zimene zinasample titaona ndinanota tingopheratu tinapha anatipasa chani business. So ndi anthu ambiri amene ndakhala ndikuwasokerapo oti ena mwina mwake sitingakumbukire timasoka mudzipatala umu ndi mawina mboma ndithu ndi masoka. Anthu akandipasa sample ndikasoka timapezeka kuti chatuluka ndendende mene chikuyenera kutani kukhalira ndi amatipasa business. Nanga ndi mavuto anje amene wakhala okumana nawo mu business imene ya fashion and designing? Kunena za mavuto ndakumana ndi mavuto ambiri. Nditaonera zoti pachiyambi mene ndinkayamba business
mene ndinafotokozera muja kuti tasegula shop koma ndrama yoti tingamalipire malentozi kulibe. Ndrama yoti ungamulipire telala kulibe. Iwe uli mkatikati mophunzira momo koma uli mkati mophunzira koma ufunika kuti upeze ndrama yoti umulipire nda telala koma makastomala kulibe. Koma no, I thank God for the husband I have. He's so supportive. No matter nyengo zimene madusamo, he amakhala nthawi zonse pamene popo kundipanga support. Ndilibe salary yatelala. Andipasa ndrama. Rent ndilibe andipasa ndrama. So nthawi imene mwina ndinayiona kuti yowawisa imene ndinakumana ndi challenge yoti ndinkafuna kugive kuti ine basi zatelaling ndizisiye. Ni nthawi imene napezeka kuti business kunali dry weniweni kuti sindimapeza ndrama. Nakhala almost 7 months osalipira rent. 7 months kumangokhala osalipira chani rent. Nde madziwa Mulungu pena pake amakuyika pamalo poyenera panthu soyenera. Ineyo honest speaking, landlord wanga always ndi munthu amene matha kumuyikiza mmapemphero kuti mwina business yanga ikanatha kugwa komano the way mene ankatimvesesera ndi anthu ochepa amene angamvesese 7 months ndi miyezi yambiri. Lydia Kumwembe, that's my landlord. Big up to her. I really love her. Anandivesesa nakhala 7 months ija osalipira rent. Amandikumbusa ndimangomuza tikapeza tuta nini tukupasani. Nde mwezi wa 7 nati ine panopa zinthu zatani zavuta. Kuti tifike umene kwa ndoti amuna angaso zinthu sizimatani sizimayenda. So you can see kuti munthu amene mamudalira zinthu sizikutani sizikuyenda, business sinatseguke. Komano titadusa 7 months ija napezeka kuti mwazi somo za Mulungu Mungu anatitani anatidalisa. Tinapeza ndrama, tinakalipira ndrama yonse for 7 months. We paid. Landlord wanga uja anandiuza raizi kumukwambiri chanchani. Neso nathokoza umadziwa be munthu pokumvesesa. Nathokoza ta ifezi kumupoti mwatitani mwatisunga kuma business itipitirizabe. Tinayamba sowani. Sikuti pamene poti tinalipirira tu ndrama ija yoti tikuyamba mwezi winawo timalipira ngongole, then we had to focus because timalipirira tu 3 months. Nde timayenera tisake ndrama yoti tilipireso pa ngongole ija tilipireso 3 months yoti business iziyenda. Mwezi somo za Mulungu tinapeza ndrama tinalipira. Ma challenges ena kumapezeka zonena zoti mwina customer wabweresa chovala. Wakupasa design what you ordered versus jimene ndi kumakhala kunena kuti timakhala tibe option kuma si munthu wanena zoti zinthu zonse zinaende bwino si mmene amaganiza zoti zitulukira. Timayenera tipange replace, timayenera tionesese kuti chinthu chachituluke mmene munthu amatani amafunira. So pamakhala beti malosi tinatanga katikati kuti mwina kubwezeresa material. Komano though iyi challenge iyi sindinganene zoti zandichitikira kwambiri ever since ine business yanga namba 2018. Koma mwina ndikayang'ana olo anthu wabwezera material anthu 5 samakwana. Komano kumakhala kuti kukubwera customer akamabwera amakhala kuti well prepared kwawo kakamachoka amakhala kuti watichayirira. Ndi kumakhala timalankhulidwa zichewa zosakhala bwino kulalatidwa kufika kuti mwina munthu mwina umpeza customer asana ese chovala wachupeza chilipa mwina atavalika chidole. Chovala chimene chochene sichingandikwane this and that mwina munthu wakuthera kale mawu. Then umapempha mwanji mukayesekaye umapeza kuti wapita ukayesa kuja akutuluka akusekerera. Koma munthu wakutukwana kale utani customer is always right. Timangoti basi ni ntchito yathu imene tinatani tinasankha. Upeza customer mwina akubwera akuza kuti ndifuna chovala in 2 days. 2 days ija chovala ija uchisoka hoping kuti ukhandi chani ndrama. Munthu sadzaoneka koma chovala ija timasokesedwa mwaphuma. So chimene ineyo
mwina ndimalangidwira nditerwe ndikakhala ndasoka chovala cha munthu ineyo brand yanga naipanga unena zoti okay iwe nafe wabwera kushopo kwanga wabwera ndi material zako as long ine material sindikugula ndineyo wangobweresa ineyo sindilandira deposit sindilandira ndalama ndimalandira ndalama ukamazatenga chovala chako I don't receive deposit nasiya mbuyo mo ndinkalandira koma nontaona kuti kaukhuluku kaja kamabwera I think chifukwa cholandirirato ndalama sinanga matenena kuti matera ala ndife makhuluku so ine naona kuti okay I think ukhulukuwo ndinaumvesesa pamene umachokera so ndimapanga avoid kulandira ndalama kwa customer ngati wabweresa material yake koma ngati inuyo mukunduza kuti mutisokere material inclusive then ndimana tifuna koja deposit what if utawa ndikakupezerako zinthu ndagula kale ndo imakhala losi yanga komano ma challenges amene manozo kuti umakhala munthu wawerengera kuti siku lakuti ndikhani ndalama koma upeza customer osabwera ma challenges ake ngatati amenewo so timakhala mmaluzi nthawi ene kuti tikhale ni ndalama okay nde munthu akabwera ndi nsalu yake kuti mufuna mumusokere mwina anthu mukudabwa outfit it was done by her in a single day to be specific in a single day tineneza kuti aliyese mamusokera tsiku limodzi kapena zimatengera kuti munthuyo chinthu chake akuchifuna nsanga bwanji okay customer akabwera iye ndamene amakhala akudziwa tsiku limene akavala chovala chake nde ine ndimampasa chance kunena kuti chovala chanu chituze ni siku limene mukutani mukufuna akanena zoti ndifuna siku lakuti ine kwambiri mlangeni mu history ya mlangeni ine ndibe mbiri yonena zoti munthu anabwera mubwere mawa anabwera mubwere mawa no I don't do that ndinapanga zonena kuti chifukwa choti anthu amadana okay kwaterala anthu amadana ndi kuyendera you know akapita amauzidwa zoti mbwere madzulo madzulo aja akafika amauzidwa kuti mbwere mawa mawa lija akabwera magesi anazima so mene kamba business inanditayangana zinthu zimene ine ninkadana nazo kwaterala ndikapita kwaterala zinthu zimene ninkadana nazo zija ndi zimene ine ninazipanga kuti zisamachitike mu business yanga so ineyo mwandipasa siku lonena kuti chovala changa ndifuna lese mwabwera Monday kushopo kwanga chovala changa ndichifuna Wednesday I need to deliver nima ine ndipange deliver no matter what nimatha kumuza munthu onena zoti nimatha kumuza okay mwina musabwere 1 o'clock mbwere nthawi nake magesana ndizimira kapena sindinamalize komano I always communicate ndi customer kunena kuti chovala chija by all means atenge ndimapanga deliver it's not that kuti iweyo unabwera kuti kapena mwina mwake kuti poti ndimafuna ndikusangalase that's how I am you tell me I want tomorrow I will deliver ndikaonanso kunena kuti mwina munthu uja wandipasa nthawi yapatali maybe wabwera Monday akufuna Saturday kuti ndizatenga Saturday ndimatha kusoka mkatikati kumuza chovala chatani chatheka koma poti munali na Saturday ndoti mwina mutha kulipeza Saturday mwina kutengera ndi busy yanu komano ine I always deliver palibe munthu amene angandiuze kunena kuti ayi kumulangeni ndimayendera zovala zanga kumulangeni anandilepheresa kuvala chovala ku function sizinachitikepo okay nde mwina pamene tikupita chakumapeto unayamba business yako 2018 ino ndi 2025 ukuona ngati kuti chomwe wapanga mwino ndishani ndipo pamene tikupitirira zaka zikubwerazi chakachika matha tembekezere chani kuchoka kumlangeni fashion and designs ineyo kuchoka 2018 zafika siku lero ndikuona kuti mene ndinali 2018 ndi panopa ndizosiyana even experience yathu yakagwidwa ntchito panopa timatusa zovala zabwino tikapanga compare ndi mmene tinalili kale ma customers sometimes mwina customer team mbali mwansewu customer matongodusa kubwera osafusa osadikira suri munthu amuze kuti kuli tailing nde ndimaona kuti ninapanga improve chifukwa ngati munthu akungotha kungobwera mwina wangona shop yotsegula kungoona kuti munthu tizovala kubwera ndikuona kuti tikupita pacha patsogolo endi kumene tikubwera kutufuna ndithu tizikumana ndi ma challenges zovala zimene anthu akuona kuti sichingathe kusokedwa azilongo chovalacho chinasokedwa we always deliver okay ndipo apopo ndi ayi ife sitipanga nawo zoti unafuna chovala ichi wasokedwa china chatuluka mwina
we always make sure kuti chovala chimene munthu akufuna chikhale ndendende ndiye kutsogolo kumene tikupitako tikhala tikupereka ntchito yabwino. Trust me, Mulangeni timapanga delivery. All right, guys, this has been Trending Star, and we were at Mafumo Hotels, and today we had Dorea from Mlangeni Tailoring. So in case you want an outfit like the one that I'm wearing, you know where to find her. Until next time. Trending Stars.